Kw'igenekerezo rya 3 Mukakaro umwaka w'2025, ishirahamwe rihingura isukari Sosumo ryaratanguye icese isekeza ryo gusoroma ibikaju no kubihinguramwo isukari. Ibikaju vyeze bikaba biri ku mahegitari angana n'3,180. Uwaserukiye umushikiranganji w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije n'izindi ndongozi zo muri Sosumo bakaba nabo nyene baratemye ibikaju imbere yuko bijanwa mw'ihinguriro. Ico gikorwa co guhingura isukari imbere yuko gikorwa bakaba babanza guturira imirima y'ibikaju, ico bita kwereranya, kugira ngo ico gikorwa corohe. Bakaba baciye batema ibikaju imbere yo kubijana mw'ihinguriro. Jean Claude Ntwari, umuyobozi w'uburimyi mw'ishirahamwe Sosumo, aremera ko naho hibonekeza zimwe mu ntambamyi bagerageza kwiyumvira zimwe mu nyishu zituma umwimbu w'isukari uboneka. Aha akavuga nko gutera imbuto nshasha zigezweho z'ibikaju zitanga umwimbu mwinshi, gutegekanya kuzokoresha umwavu uhinguwe hakoreshejwe imisiba, amase y'inka n'umwavu uhinguwe mu yindi myavu. Tukaba tugomba twimbure ku mirima ifise uburinganire bw'3,180, ayo n'amahegitari. Twiteze umwimbu ushimishije uzoshobora kujanwa muri izine kugira turonke isukari. Tukabona ko tuzoshika kw'ihangiro twiyemeje. Ingorane ntizibuze, hari ingorane zijanye n'ibikoresho, cane cane zifatiye ku kuntu usanga bigora kudushikira kubera amafaranga mvamakungu ataboneka ku rugero rushimishije. Hanyuma izindi ngorane zimwe zindi ntizijanye n'ibirere. Hari igihe imvura igwa ari nyinshi ikagira ivyo yononye, n'igihe naho nyene usanga imvura yabaye nkeyi, ugasanga imirima ntiriko irakura neza. Mugabo kuri aho hose turafise inyinshi turiko turategekanya. Ku bijanye n'ibirere, turatekanye ko tuzofata igice ca mbere c'imirima yacu tugashiraho uburyo bwo kwivomerera kugira umwimbu wiyongere. Ikindi turiko turakora ni ukugwiza umwimbu ducishije mu mbuto nshasha. Hari imbuto nshasha twazanye turiko turasubiriza n'imbuto zahahora. Izo mbuto zikaba zigera ku rugero rw'imbuto 19 zaramaze kwemezwa na ca kigo kijejwe kwemeza imbuto zikoreshwa mu gihugu, ONSS. Hakaba hari n'izindi zishika kw'9 twiteze yuko uno mwaka nazo nyene zizokwemezwa kubera ziri mu bushakashatsi mu kigo ca ISABU. Ikindi turiko turakora kugira umwimbu n'akanovera bigwire, turiko turaraba ukuntu twosubiriza iyi myavu mvaruganda dukoresha n'imyavu y'ikirundi. Ivyo navyo tubicisha mu migambi ibiri. Hariho umugambi wa mbere ujanye no guha agaciro imicafu yose, amase meza cane gose azodufasha kugwiza umwimbu, kandi tukagwiza umwimbu udafise ubumara buca muri iyo myavu mvaruganda. Umugigwa wo gutanguza igikorwa nyezina co guhingura isukari kikaba cari gihagarikiwe n'abarongozi b'ihinguriro ry'isukari Sosumo, uwurongoye urwego nshingwantwaro mw'ishirahamwe Sosumo n'umwunganizi w'umushikiranganji w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije. Umwunganizi w'umushikiranganji w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, Butoyi Leonard, akaba yamenyesheje ko mu ntumbero yo kongereza umwimbu w'isukari hariho uburyo bushasha buriko burakoreshwa mu bijanye n'ubuhinga bwa none kugira hazohingurwe amatoni agera ku 35,000 y'isukari ku mwaka, ko ndetse n'ikibazo c'igitoro gikoreshwa muri iryo hinguriro bamaze kugitorera inyishu. Nk'uko mubizi, ku itariki ya 3 y'ukwezi kw'indwi umwaka w'2025, twazindukiye ngaha muri kino kigo ca Sosumo tuje gutanguza ibikorwa vyo kwimbura ndetse no guhingura igikaju kugira ngo tushobore kuronsa abenegihugu isukari ikwiye. Umuyobozi wa Sosumo yavuze intambamyi zimwe zimwe bahura na cane cane intambamyi zijanye n'ibitoro. Nko kujanye n'ibitoro, twarashikiriye ishirahamwe Sopebu rijejwe ibitoro ngaha mu Burundi kugira ngo rifashe kugira muri iyi kampanye, muri kino gihe c'ihingura ry'isukari, kugira ngo ibitoro bizoze biraboneka, kandi barabitwemereye. Aho kandi tuzoza turagerageza tuze turasubira tuze turabibutsa kugira ngo ntihagire igito kizobura, kuko kibuze murazi neza ko imashini zica zihagarara, ndetse n'amakamyo agahagarara, hanyuma wa mwimbu twari twiteze ntiduheze kuturonka. Hanyuma ku bijanye n'intambamyi zijanye kumbe n'ibikoresho bimwe bimwe biva hanze. Twamenyesha yuko uyu munsi SOSUMO, nk'uko mwabibonye, mwabonye ko twatevye kugurura, ni ukubera bariko barahinyanyura, bashiramwo ubuhinga bushasha. Ubwo buhinga bushasha rero ni ukuvuga na kigoro leta ikiragira kugira ngo SOSUMO ije ku murindi, ikoresha ubuhinga buteye imbere. Mbere nagomba ndabamenyeshe yuko turafise n'umugambi wo kwagura ishiramwe SOSUMO kugira ngo tuve kwizi toni 20 twiyumvira, tuje kw'itoni 35. Iryo shiramwe SOSUMO rikaba rimaze imyaka 37 rikora kuva mu 1988. Zimwe mu ntambamyi zikaba ari ibikoresho vyaryo bishaje, hakabura amafaranga mvamakungu yo kugura ibindi vyuma bishasha. Ariko rero naho biruko, abahinga b'iryo shirahamwe baguma ku kivi, bakitanga kugira isukari bikunde ihingurwe, aho bimbura amatoni y'isukari agera ku 20,000. Igikorwa nyezina co guhingura isukari mu ishirahamwe SOSUMO kikaba kandi kibanza gushirwa mu maboko y'Imana. Inkuka ya misa ikaba yaraherejwe muri paruwase Gihofi yitiriwe umweranda Stefano. Padiri yarongoye iyo nkuka ya misa akaba yamenyesheje ko iyo misa ari akaryo ko gukengurukira Imana ngo ibandanye ihezagira ibikorwa vy'ishirahamwe SOSUMO n'abakozi baryo, maze ritera imbere, riteze imbere igihugu na beneco.